Республикӑри сатирӑпа кулӑш журналӗ «Капкӑн» тухма пуҫланӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ юбилее «Хыпар» издательство ҫурчӗн ӗҫченӗсем тата вулакансем Красноармейски районӗнче паллӑ турӗҫ. «Капкӑн» журнал пирки Чӑвашра пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл обществӑри чи ҫивӗч темӑсене, ҫынсен сивлек енӗсене пичетленӗ. Вӑхӑт витӗмӗпе журнал паян та малалла аталанать. Анчах вулакансемшӗн вӑл малтанхи пекех кӑсӑк. Паллах, журнал тематики те улшӑнса пырать. Эпир ытларах чухне политика темисемпех ӗҫлеместпӗр. Халӑхӑн йӑла-йӗрке, кӑмӑл-сипет тӗлӗшпе ҫыхӑннӑ статьясем, ытти кулӑш материалӗсем, критикӑллӑ статьясем те пирӗн журналта час-часах пичетленеҫҫӗ. Халӑх ӑна вуласа вулани, журнала юратса вулани сисӗнет. Пирӗн шанчӑклӑ вулакансем пур. «Капкӑна» республикӑра кӑна мар, Раҫҫейри ытти регионти чӑвашсем те ҫырӑнса вулаҫҫӗ. Ҫапах та хаҫат ҫуралнӑ кунне шӑпах Трак тӑрӑхӗнче ирттерме йышӑннӑ. Кунта ҫуралса ӳснӗ Капкӑнӑн тӗп редакторӗ пулса чылай ҫул хушши ӗҫленӗ Яковлев Таймак. Кунта паян ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ Капкӑн журналӑн обществӑллӑ корреспонденчӗсем. Вӗсем пӗрре ҫеҫ мар, иккӗ ҫеҫ мар. Вот. Ҫулран ҫул Капкӑн камитлӗ ӳкерчӗксемпе тата статьясемпе пурнӑҫ йӗркесӗрлӗхӗпе кӗрешет. Карикатуристсем те шӑпах ҫак журнала пула пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Хума Ҫеменӗн, Кифор Ваҫанкка, Леонид Агаков, Хветӗр Уяр тата ыттисем те авторсен йышӗнче пулнӑ. Паян журналпа тачӑ ҫыхӑну тытакансене уявра хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Общество корреспонденчӗсем журнал малашне те интереслӗ пуласса, унӑн тиражӗ ӳсессине шаннине пӗлтерчӗҫ. Ҫак ӗҫе хӑйсен тӳпине хывма хатӗр вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев.